Political leaders atum arleng kethe atum la aneng honu e seta. Netum la Karbi Anglong, netum a-area, virdet na kehingo, thilot kehingo, bang nangchodet kehingo pu nelitum Delhi methang un-an kachedang. Pese Karbi Anglong arleng kethe atum nelitum aphan neli jinso sema. Nelitum la-an kachipiduk neli jinso sema. Bus ta akethenei council pen nangtoipo pu. Hum ko-an lo nelitum bus kardom long. Hum kep lo. Hum ko-an dolo. Ma, Umkhermi asor aphan ke bus selam thekthe ma. Jongsi Umkhermi asor aphan bus selam pu thekthe pulote, airplane le isi bang nangtoidun. Airplane pen nelitum dam dam vang vang ko. Nelitum kadokave ta nanglitum ason Diphu ta dam nangkok, hospital ta dam nangkok, nohok nohok ta nelitum ta damkok. Bus ave. Umkhermi asor aning kedok a-bus nangselam pi thekthe pulote flight le vanpinon. Jongsi flight neli vanpi thek pulote nelitum ta mesen pusi chetheklongpo. Lalo lasi non itum a-MAC pe aphan ta neli ingsam pilo. Timi le vang thekthe ta mini mamat kevang phit ke alangliphan ta choro lo, ning ingsam pilo. Lason thakthak si itum a-EM Teron Sangho aphan ta choro pilo. Alanglitum si nangphobatlo pu nang. Kam keklem atum ke, kam keklem kachipiduk atum ke phobat ke arlo. Sarpimar atum la kam keklem varet atum hingno-u le. Seta kahingno binong kali la. Kam keklem aning angthin apot. Lason thakthak si nelitum ta. Neli aning anke, neli ning kipung binong lo. Neli mondoli asar ke, akesar nai lo non ladak ke. Neli amat kapeham, ham un-edet. Jong lo pina. Guthe, itum kadokave ta neli pudam. Arnam alam kipu asonsi. Ining thi nangji, ining kithi arni paningve ngo pu alam kabuji si rat atum ta non kangsam chorlo. Lasi akaprek kaprek atum ta alam kaningje do-i lang, neli an ningjedet chokche. Apotsi neli nanglitum kevang atum aphan an, akaprek kaprek arong aru bak rat atum aphan ta neli ning sampik. Pini arni nangkachetong thek apot. Lason thakthak si ilitum border issue pulote ilitum emek serektek pen itum rengdun thek nai. Kadokave nanglitum chetong arat, non special la banghini atum aphan nelitum kachoro pensi neli lamthe ta ingtonkoklo. Lasi labangso ahem kemu pen ilitum asar atum, baito atum putikang ating chunvek nangji. Jongsi chunche pulote nelitum kopilo ne kacheplangji menap menap di. Nanglitum neli langnon. Suri suri akardom pisi neli lamthe kangtonlo. Kardom. Oh, lasi.